Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá aijja eggúa hóbor loi házir ói giyí, ziyán bade onorá añí bóle cúrute Gazzar babote zin asé, inor hoiyúm, yá bade Iranor babote becá beci zoruri hóbor asé, házir Gazzar babote becá beci zoruri hóbor asé, ceasefire or babote, buijjó né, ekla inor babote hoiyúm. Te hás gorí bái ekkán sobse dhoóñr sintar hóbor muntu aiccé de yián óilde bái, onorá sóbir mazé dekó de hodún dabai, e dabai iín dabai no bái, iín hodún drug, iín hodún nicá, nicá zati zilla W oil, zilla nicá zati dabai asé, onorá sinó de bútore hoidé. Illa Gazzar mazé zibá hána barer de NGO asé, group asé, Amerika de Israel loi banaiyé de group, zibá hána barer, zibá hána sore de becá beci manúic, 600 zati manúic mara giyé. Buijjó né, mane e group íbaye zin hána ókkol barer, e hána zin barer illa gañthi ókkol zin de asé hánar, buijjó né bái, e hánar mazé drug ókkol iín fa za. Hánar mazé drug iín fa za. Onorá báfo ya. Israel de Amerikaye zibá private uggúa NGO banaiyóre zibá Gazzar mazé hána barabar de group asé. Íbar mazé hána surai táke de manúic unore Israel torfóttu hámla gorí gorí maitte, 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 maitte. Ehón already 600-or uore manúic sirif hána surai táke de ére maranor zoriya mara giyé, mara giyé de giyé. Kintu zin hána der bái, ene hána inor mazé yá drug ókkol becá beci drug ókkol fa zar, hána inor mazé drug ókkol fa zar, en gorí hoiyé bái. Te ekkán jinis beci dhoóñr sintar hóbor bái, ei zin hóbor onorá foijjonto aiccé, ei hóbor iín bái hár fura duniyai dhoóñr dhoóñr manúic ókkolor hanot ói giyé, buijjó né? Hár ekzone hóbor iínoré far, fúner, lok far, lok fai baade yó aijja Israel de Amerikaye sínare kúli diyóre Gazzar maincóre ze genocide ókkol gorér, buijjó né bái, ei genocide iínor fura duniyai nizam mari táikke táikke, hás gorí zin musolman dec ókkol asé, hás gorí musolman dec ókkol asé de asé, ére bútore zin Arob dec bordaror hañsattún saái táikke, tará ek fúça dó no mater bái. Musolman dec tó ar ki no mater de no mater. Zin bordaror hañsé Arob dec ókkol tará saité bóli zin tará kessú gorí faittó. Buijjó né bái, oinno musolman dec tó Arob dec muntu becá beci gorib. Buijjó né bái, tará sailé kessú gorí faittó de zin musolman dec ókkol asé, kintu tará kessú no goré bái. Onorá hálot báfo na. Hána der gura, buijjó né bái, hána der mane manúic marer, morer. Hoto manúic ókkol búkke tái no fare, aijja 2 mac, 3 mac Gazzar mazé Israel ttu hána gorí fán no de, onorá hoi faro. Tura, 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 buijjó né bái, zatte ek botton bát há fore, itte ek camec hána hái fare de. Endilla gorí gorí manúic ókkol honó báite jannan asé de, jannan asé de bái, jannan asé, samman ar diyan. Iín asé de ar kessú nai ítarattú. Te endilla manúic ókkolor uore zin hánar mazé drug ókkol der hór, onorá sinta goró. Te ibá arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Israel torfóttu hámla gorónor zoriya, Israel torfóttu hámla gorónor zoriya, onorá report ziyán dekó de Al Jazeera hámla gorónor zoriya sirif 48 góntar bútore, 48 gónta óile 2 din, 2 dinor bútore, sirif 2 dinor bútore Israel torfóttu endilla hámla goijjé de 300-or uore Gazzar mazé manúic mara giyé. 300-or uore Gazzar mazé manúic mara giyé sirif hodún 48 góntar bútore bái. Onorá báfo endilla ek dinor mazé 150 manúic mara giyé. Kintu onorá yar agor reportor mazé dehá za hoi manúic becá beci mara zar, onorá añí kessú kessú report aní di fari de. Mui tó kiyólla hoilé di, buijjó né bái, rati dine 24 gónta hámla gorer, fottí hámlar mazé manúic morer. Te bái, e digin añí report sirif manúic mara giyé de no hóbor zodi onorá sei iyót hoi, report ín dahái dahái táki, te bái, onorá ar hóbor hoi no de, táile onorá manúic becá beci mara giyé de kessú report onorár muntu dahái. Kintu añí onorá ekkán jinis hoi félai de, becá beci manúic mara giyé yián ore. Kiyólla onorá buzí faro fán, Israele becá beci manúic mare de yián ore. Onorá só report iyót. Toi arekkán report só onorá ziyánor mazé dekó de, ek dinor mazé 24 góntar bútore, buijjó né bái na, ek bohomor mazé 24 góntar bútore hodún 139 zon lóti Filistini manúic mara giyé, endilla 487 zon manúic gáil óiye. 487 zon manúic gáil óiye, sirif 24 góntar bútore, onorá hoilé 48 góntar bútore 300-or uore. 24 góntar bútore hodún 139 zon baade gáil óiye de manúic hodún bái, endilla, zibá ki asé, 800, sorry, 487 zon manúic gáil óiye. Kintu bái, ere lamattú arekkán jinis ziyán hotá hoiyé, onorá yían ekká hoi, ceasefire or babote hotá hoiyé. Toi onorá report lamattú hoi de, amar só ceasefire zibá ki asé bái, hotá asé, ibá soler. Ibár mazé bóle bái, Israel torfóttu hoiyé de, mane ceasefire ibár mazé 7 din, ibár mazé Hamas torfóttun 10 zon ziyata manúic eri diya foribó. Endilla 18 zon bori, mora bori di fela foribó. Mani Hamasor átor mazé ziín Israelor manúic mara giyé de asé, militari ók, pablik ók, mora asé, 18 zonor mora bori diya foribó, 10 zonor, 10 zon ziyañta manúic Hamasor torfóttu háit din ibár bútore eri diya foribó, kintu Hamasor torfóttu asó, ibá óilde Israelor hotá yá, buzó né báiya? Amerikar hotá kintu asó, Hamasor torfóttu honó ekkán hotáre accept goríyore, buzó né báiya, ceasefire or bábute honó ekkán juab asó foijjonto no de. Yián aró sáf gorí no de, yián buzá zar Israelor torfóttu hámla ziín becá beci gorér íin loi. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr sintar hóbor, becá beci dhoóñr sintar hóbor. Kiyólla hoilé báiyain, Kotoror torfóttun hás gorí Saudi Arabor torfóttun Israelore hoiyé de bóle Hamasore ze honó babute powerottu félai do Gazar mazé en gorí. Buzó né báiyain, Saudi Arabor torfóttu Israelore hoiyé hoiyé report ókkol loi hás gorí onora asó report yiánor mazé Kotoror torfóttun, buzó né, Hamasor uore hás gorí ziín ki asé, Hamasor uore pressure banadde, Hamasore hoódde tuáñra hátiyarore félai do en hoiyóre hoór báiyain. Tobe ekkán ziníc onora báfo. Toi ze Hamase aijja nizor zaga ókkol, nizor decólla bóli ki gorí zar, war gorí zar. E Hamasore aijja hátiyar félai dibolla bóli hoiyóre Arob dec ókkole ki gorér, bola zori gorér, buzó né báiyain? Toi kintu ekkán ziníc sobse beci dhoóñr sinta lage de yián óilde ki fare né báiyain? Toi zibá ceasefire asé, báiyain, háit dinolla ceasefire uggwá accept goijjé Israel asé, Hamase goijjé hoi elan no goré. Tobe ceasefire ibár mazé añáttu ekkán buzá zar de Hamase hoiyé de hondilla, Israele zodi furafur ki gorí féladde óile, jong bon gorí féladde óile, añára hátiyarore félai dim en gorí hoiyé. Buzó né? Kintu ki no gorédde óile, illa jong, illa furafur bon no gorédde óile, añára hátiyar félai no dim en gorí hoiyé. Kintu ekkán ziníc tarár hotá loi buzá zar de, Israel de Amerikar ekkán hotá loi buzá zar de, Hamasore óite fare háit din iínor mazé, sirif 2 mac jong bon goríbo, iínor mazé hátiyar, Hamasore hátiyar félai dito hoór fán lager báiyain añáttu. Noóile Hamase accept kiyólla no goré, itará zibá deal der, proposal der, ibáre accept kiyólla no goré noóile. Ekkán ziníc añár buzá gán hoiyé de báiyain. Toi becá beci ocánti lager báiyain, hás gorí Arob dec ókkole Hamasore siber de hátiyar félai dibolla bóli. Tobe Gazar maincór hálot hondilla onora báfo. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde onora só reportor mazé zibá ki asé, endilla, WFP asé, WFP torfóttun officially elan goijjé, onora só maiyafuwa zibá dekó de, fottí góre góre zai manúic ókkolttu fusár goijjé, bade ibár torfóttu elan goijjé de hondilla hoilé, añára hána furafuri modot goríbolla bóli kucíc gorír, hás gorí. Ehón onora tó fare ar uggwá zibá bari Israel de Amerikar fundai gorí ar uggwá zibá itará banaiyóre gorábar. Ibár mazé becá beci hámela ókkol bari giyé goi. Te hás gorí ehón, ebbe ehónottu ehón zoruri de Gazar mazé ceasefire ówa, deal ówa, buzó né báiyain, jong bon gorá beci zoruri. Kiyólla hoilé añára cúndor gorí Gazar mazé hána ókkol bari faribá, cúndor gorí ham gorí faribá, en gorí WFP torfóttu. Ar zoggo zibá maiyafuwa dekór ibár torfóttu, onora hás gorí reportor mazé leká asé, onora só, WFP official Twitter account ottu elan goijjé. Tobe ekkán sobse dhoóñr hóbor óilde Gazar ar ekkán hóbor asé, yián bade onora Iranor babute ziín asé ín hoiyí. Te onora report zián dekó de yiánor mazé hoódde bái, UN or report mutabek, buzó né báiyain, Gazar mazé ziín genocide gorér, íinore support gorér de, illa Folostinor West Bank or mazé ziín settlement gorér, ziín settler ókkole Folostini manúic ókkolore góttu nerai dinai kobza gorí félar. Buzó né báiyain, íinore support gorér de bóle, íinore thiañ foicá modot gorér de, Gazar mazé genocide gorér de, íinore de, West Bank or mazé ziín kobza gorér de settler ókkol asé, íinore bóle modot gorér de bóle háittúa company asé. Háittúa company íinore modot goré, ziín dhoóñr dhoóñr company ókkol fura duniyar mazé dhoóñr dhoóñr códori gorér company ókkole íinore modot goré bóle bái. Te onora báfo fura duniyar powerful dec ókkol, powerful company ókkol, hár din bekkún ziín asé Israel support gorér, ziín zoriya Gazar mazé endilla mamela soler. Te báiyain, onora yá ziín hoiyí mili Iranor babute báiyain. Hás gorí báiyain Iranor torfóttun endilla report mutabek 3,80,000. Hom no báiyain, 3,80,000. Iranottún Afganistanor manúic ziín asé, íinore Afganistanot durai dile báiyain. 3,80,000. Te báiyain, yián kiyólla goijjé Iranor torfóttu? Iranor torfóttu yián goijjé de báiyain, etodin fán no goré. Hás gorí yá goijjé de onora hoi faro na ziín Israele Iranor uore hámla goijjé de, zun jasusi goijjé de manúic ókkol asé, Iranor dhoóñr dhoóñr commander ókkol, scientist ókkol mari félai de zun jasusi goijjé de manúic asé, ér bútore 700-or uore manúic giraftar goijjé Irane. Te báiyain, ér bútore bóle báiyain beci Afganistanor manúic ókkol ziíne jasusi gorí gorí Israelottú thiañ hái hái Iranor dhoóñr dhoóñr commander ókkolor de, sáñsdar ókkolor maijjé de maribálla bóli modot goijjé de Afganistanor manúic ókkol. Te báiyain, e guccá yiánot tákiyóre Afganistanor 3,80,000 foijjonto illa public zune Afganistan ekká gorib dec hísabe Iranor mazé aiyóre, buzó né báiyain, Iranottú Afganistan gorib, kintu hono Iranó beci tuañ goddé no. Buzó né báiyain, illa hísabe táki de illa Afganistan 3,80,000 Afganistanor manúic ókkol Afganistanor mazé Iranor torfóttu ki goijjé, durai di félaiye. nurai dibo de no bái, nurai di félaiye yían hoiyé riportor mazé hoiyé. Toi iban hás gorí endilla sirif Afganistanor no, endilla fottí decór zun manúic ókkol Iranor mazé aái táker, Iranor fottí ekzonoré sek gorér bái. Kiyólla hoilé ziín baár decór manúic ókkol asé beci, iín baár decóttu aiyér, hás gorí Turki, Yukreinor, era Yurop decór uddá dhoóñr dhoóñr ziín manúic ókkol asé, iíne thiañ zoriya, thiañ lalós aiyér, endilla Iranor bútore aiyér, endilla ette ki aiyé fán, visitor aiyé fán aái, endilla masal beraibólla aiccé fán aiyér, endilla Iranolla bóli Iranor dhoóñr dhoóñr commander ókkol endilla missile, dhoóñr dhoóñr missile ziín ki asé, missile ere de dhoóñr dhoóñr elaka zaga asé, drone banade zaga asé, missile banade zaga asé, nuclear banade facility asé, endilla ziín zaga ókkol asé, iínor hóbor ókkol loi loi Israelore foóñsar de, buijjó né bái na, thiañ zoriya. Toi bái onorare ki hoidde ekkán jinis, házir zun manúic 700or uore dóijje, er bútore beci Afganistanor lok, ziyánor guccá zoriya Irane aijja, bóli ki goijjé, 3,80,000 Afganistanor manúic Afganistanor mazé fargará di félaiye yían hoiyé. Toi bái ekkán sobse dhoóñr kúcir hóbor óilde Iranolla bóli, Iranor torfóttu bóli bái aró 50 zon lóti ki ókkol endilla jasus ókkol ziín Israel buijjó né ki asé bái, endilla taallukot asé, endilla jasusi aicá foijjonto goré endilla manúic aró 50 zon lóti arrest goijjé yían hoiyóre hoiyé. Yá baade arekkán hotá hoiyé de, ítara endilla beca beci endilla aró jasus ókkol zun asé dóijje de bútore, zun endilla Israelor dhoóñr dhoóñr ki ókkol endilla manúic ókkolore aró duizon duizon manúic commander ókkolore maribálla bóli ítara plan ókkolore banadde, endilla kucíc gorédde, maribálla bóli kucíc gorédde, endilla yó asé hoiyóre, mani zítara dóijje de asé ítara endilla Iranor aró dhoóñr dhoóñr kom ki ókkol manúic ókkolore aró duizon manúic ókkolore maribálla bóli, óite fare scientist óite fare manúic úni, otóba commander ítara dóri no hoó, endilla aró duizonore maribálla bóli Iranor bútore ítara kucíc gorér en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé bái. Toi bái arekkán sobse dhoóñr hóbor óilde bái, onora hóbor aññí yá hoiyúm, beca beci cúndor gorí fúinno bái, onora report ziyán dekóra, yían ammá sirif ziyán hotá hoiyé de onora, aññí kintu aró beca beci hotá report yíanor fúañti hoiyúm, onora hotáre cúndor gorí fúinno. E report ammá ziyán hotá hoiyé de ín óilde Iranor torfóttu hoó de ziín Iranian manúic ókkol asé beci ettefak ar beci cántir sáte, adoror sáte asé hoiyé, hoiyé baade Iranor torfóttu hoiyé de añárar hélaf, añára, sorry, añára honótte cánti asé de, ziín cánti hoó de, íinor hélaf añára action no loiyúm, mani añára honótte honíkkalla bóli hótara no goijjúm, honíkkar uore agottú añára hámla no goijjúm, en hoiyóre Iranor torfóttu hoiyé, yá baade Iranor torfóttu hoiyé, kintu añárar uore zodi honíkka attack gorí félaiyé de óile, mani añárar uore agottú honíkka attack gorí félaiyé de óile, yá baade añára nizoré nize basaiyúm, beci bála gorí basaiyúm, en hoiyóre hoiyé bái. Toi bái, onora ekkán jinis yíanottu ki hoiyúm, aññí en hoiyé de, Iranor torfóttu ki hoiyé, añára nizoré nize basaiyúm. Agottú añárar uore hámla gorá foribó. Yá baade añára goijjúm de. Hotá buijjó né bái, hotá yíanore cúndor gorí buzá foribó. Yá baade onora aññí hoiyúm hoiddé ki hoilé bái, baáttu hotá hoiyúm de, reportor mazé nái de hotá. Ín óilde bái Iranor uore abar hámla goríbolla bóli toiyari gorí diyé de dahá zar bái. Kessú expert ókkole hoó de, zane de manúic ókkole hoó de, Israele zibá háit dinolla bóli Gaza mazé ceasefire gorér, eibár mazé Israele hátiyar ókkol toiyari gorí gorí Iranor uore hámla goríbolla bóli plan gorér, en hoiyóre hoór. Hás gorí Amerikar de Israelor kessú activity, kessú lorasora loi buzá zadde, hás gorí aijja yó endilla jaáñs loiyóre hátiyar ókkol ainné, yar age yó 510 million thiañr hátiyar Israelore Amerikar torfóttu approve goijjé, en hoiyóre onorare hoiyí. Kintu aijja arekkán report mazé lok faigiyé de bái, buijjón, feeling loiyóre hátiyar ókkol Israele dola gorér. Toi bái, zong bon gorí félai de kiyólla hoilé, hás gorí Israelor torfóttu ziín Iranor missile zar, íinoré oóñsi de, oóñsi no farer, ar oóñsi farer de, failler de yó kessú farer, kintu Israelottún oóñsi de ziín ki asé, defense system asé, éçe zibá gula asé, ziín defense systemottú uggúa tuf nelir, tuf zibá uggúa aiyér, missile aiyér, entú uggúa missile nelir, ibáre bari háiyore zibá missile dóngco ói zagói, zibá missile asé bái, íba Israelottú homi giyói, mani Israelottú hátiyar homi giyói. Yíanor zoriya Donald Trumpe bola zoriya Israelore ki gorá faidé, ceasefire gorá faidé, Donald Trumpottú hátiyar diya foribó buli. Buijjó né? Kintu Donald Trump ye hátiyar ókkol dola goríyore beca beci hátiyar ókkol di fela dilla fúna giyé. Yá baade arekkán sobse dhoóñr report fúna giyé de yían óilde bái, Donald Trump or torfóttu bóle toiyari gorí, Donald Trump e domki diyé de Iranore, añára, mani Irane zodi nuclear banai félaibolla bóli kucíc gorér dóile, uranium ore beca beci barár dóile nuclear banaibolla bóli, etún mazé añára ze sobse dhoóñr ki asé, B-2 bomber, foila Iranore ziín Amerikar torfóttu hámla gorí diyé de, dhoóñr dhoóñr ebbe duniyar ebbe sobse advance, ebbe takot wala ziín ki asé, B-2 bomber ziín asé, plane asé, fighter jet asé, íinore Israelore di félai, baade añára hátiyar ókkol Israelore dim, ziínor zoriya hátiyar íin estemal gorí Israele hámla goríyore Iranor nuclear facility dóngco goríbo gorí Amerikar torfóttu añára hámla no goijjum, Israele goríbo. Añára kintu ziín hámla añára goijjí, yar age honótte e fighter jet ín fura duniyar mazé honíkkare no besé, Amerikattú asé de bana, e hátiyar ín Israelore diyum, Israel tor uore hamla gorí, nuclear facility, Iranor hamla gorí, nuclear facility ore dóngco gorí félaibo, en hoiyé. Tobe onorare ekkán jinis yián sáf gorí buzáibolla saidde, Iranor uore Donald Trump e zibá kamiyab no óiye, fura duniyar modde zibá córom faiyé, buijjó né, Iranor uore hamla gorí beca beci kamiyab óiye fán gorí zibá gal maijjé, zibá córom faiyé, buijjó né, mane, Amerikar torfóttu zibá córom faiyé de asé, íbar bodola loibolla Iran to abar fakkar. Tolla Iranor uore ze hono thaim modde hamla abar óitto fare, halot buzá zar. Házir Iranottún zin hotá hoór, añára zin, añára nizore nize basaibálla hamla goijjum en hoódde, tolla kiyólla hoór en goilé, Iraniyo tará lora sora loiyóre ótfar kessú goríbal asé, tarár torfóttu Iranor intelligence or kessú zankari no táki fare, mane, ar añára foijjonto e hotá yián zani félaiye dé óile, Israel edde Amerika hán, Iranor uore hamla goríbolla toiyari gorí den, añára, onora, añí onora foijjonto hoi faijjí dé, onora do zani giyói, añí zani giyói dé óile, onora bafo. Irani amma gurat tákiyóre Iranor uore hamla óibo dé, inor babote Iran añárattú sáf gorí zane dé yián olla buli Iraniye bilkul juab di félaiye. Añárar uore hamla ói gorí félaiye dé, añára hamla goijjum, juab dim, nizore nize basibálla buli en hoiyóre hoiyé. Kintu ekkán jinis ki en hoilé, Israel or torfóttu ceasefire goilleyó, Israel or torfóttu ceasefire goilleyó, aijjó foijjonto Iranor mazé drone ókkol lói hamla goré hoódde, endilla fúna za. Kintu drone ín óilde agor dóilla no, mane uggúa duwá drone dile Iranor ekká marer, zin ínore Iranor torfóttu uñsi félar en hoiyóre hóbor ókkol lok faiyí. Tobe aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te onora buzi faijjó buli acá gorí, háziri onora video gán share gorí support gorí zaiba, ar bec kom comment gorí hoiba, incállah cúndor gorí goríbolla buli aró kucíc goijjum. Te ibá video gán share gorí support gorí diba. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.